Veng dayış. Feke cinavuran hira, dindane inan tuji. Ey gerayo xê çolan û koyan, roşnî ha çadı, rayî roça. Mefteyê persanê mahê çadı, vaj mara rîwayetan sanikan ravaje. Tal şîrin çetin asan beno vaje. Venganiya ruhê ma hê çadı vaje. Gewlê astoranê teberkerdeyan de, yan halînê hecehecikan de. Binê gilanê surgilêran de, yan rehmê morceleyan de. Rast vaje ey deşto xo zûtbirit, tarî di eyne çi karî ribeno. Çimê mergî sûrî, pîzeyê ey vêşan, ey evdalê axir zeman, hêvî ha çade, şayî ha ça. Vaje destmişteyan mishefan ra vaje, lêl zelal tarî roşn beno vaje. Manaya cuya ma ha çad vaje, pê hot koyan binê behran de, yan simanê peskoviyan de. Zerreyê henaran bezreyê zeytunan de, yan wextanê êreyan de. Devaje ey evdal û lal û ker, mare deyranê dengbêjanê koran vaje.